isi birta kemi karbia khaya tumta beha ke claim anathu ko pusonsi ki paprang dun thekjima pu mathasi pini ni phai cresier ni rong mihang difu manja road along karbi ariso ejangatum hemkong long mate car bike hai hui ke cham akulat akimi kangpu pon la pusonsi ili karbia tum sitame aprang ke thekjia phan pregjam akulat sitame ingpu pon thek nangji la si hemkong long ke chamji ningke hangabang pu bang phia tumta humri dam tame adim lake rong ni Difu Manja Road, Terang Car Wash. News Desk Report, TK News. Kalau je ada abang ceng kang pupon jike lah hat baji pen lah pen aning sam an bang ke baji trok an ke niltum in pupon niji lah pen hodai niltum ke Sunday Saturday lah pen ke non pinap piniben kulilor puladang te pinap pen ke ceng lok jong dak ke aniwang kadok awe stame bang stame dak abang ke openly bang sidopo kadok awe tumta bang inang policy tuning reglo lah penan tum dak bang pan amuluk dolo amulu ko bangke lalo je nili partner do lagi nili jongjung mane kulilo lapen nili partner ciripo lapen alangli nili partner bangke lagi Imran Ali lapen niltum partnership ke lahan ikan lo Longkam phangcho rong atum rong isi ningkana jon ke claim kedam jiaphan kachingwai rong kachu kim kachurang pulote arong tin along sitame isi keteng aron dobinong lason si thang ni phai sirkep surhini ra engkoi rehini longkam phangcho rong along sitame ningkan arjon ke claim kedam jiaphan kachingwai pon pado longkam phangcho rong asar sarjon phangcho pensi mai chaphem phupon mai ke pha alam the rong akong chunbang sar markus rong hang pensi lamthe pajirmi pon apithu akimi chinthong asar sar babu sing ingtia phan rong asar jon phangcho lapen rong abasa pi sangpi marthaing tipiatum karbi pogopen dengpon lapen akhoi puta local committee president sar bires phangcho nilip mahila president sangpi phudang phangcho piatum akimi chinthong asar aphan karbi pogopen archopon lapen mayalong ningkan arjon ke claim kedam mate hajira thika okhan ador lapen ke claim kedam je phan hai hui chingki chethan pon lapen rong along koson pensi kaching thur dun thek bom jima pualam hai huita chingwai pon lapen rong isi mekar sarlar do an chingrum si mesen pen rong isi kachingwai pajut pon lo chuki hola pen Philip Tiso TK News Pini Difu Press Club asai hemalong pen BJP ST marcha tumpen pherangke mai ke phapon Jasumet National Party hini ke thom same da power nang dulok Congress Karbia Dorbar tumpen chenglo afir ke Janata Dol ta dulo UPC tumta sarkar nang senglo lapen anparta da regional kapangtang ASDC CPML KSA KNCA di chelang sida government sta mid hala sauta ari chirung delo un edelo so aning ke hanglo DYP same government ka support ave ajoini un edelo sta pini banke hang problem ave pin pen mangsi claim ponder lasi pini la puson claim der afi jasmet isi political asong tu APSLC pugachekrong alidar tu election bangke illegal unconstitutional pugipu bangke lake ning duk lo la bang latum hilo kaning je nai bangke je kichiaso phanke demak long pek nang ne kichiaso bangke butar list pe ta ingkhan lap nang ji pugipu atumsi pini pia polo la sum bangke pini jasum mer hadak rong ko ana karbi tumsi do bang ko an ST amun itum lo hadak edu di nang tu menara theklong loge don kan bag de ST ko mun itu ave pule pudam de chok lasi pini latung alang tuman pipo se ape dunar lasi manghume me lo la bangke lasi laso election claim de adjustment nili kachuru kang tung bangke KSA thangsing atu KSA Simeon rong phat KSU atu kupine mane border area long pune class do kongna kachar bo do kongna pulatum mathasi Naga Students Federation lapen Dimapur Naga Students Union tuhan hangsi chingbai ramle joint meeting dulu lapen api aku puthot latung du pen CM hansi tame lahailam e prize namlo latung deko mam pensi labang tu election drive abang e padu ponlo ke chengsi du kolonia long lo lapen api bangke Khan Market kalau dak
Lahorijan, Nagaland, Karbengong, Adoy, Agu, Border along. Lasi, Laso Putak Putot, Ilitum Kachin Hana, Assam Chief Minister, Honorable Dr. Himando Biswa Sarma, Pantame Churu Pono Jasumet, Laso Vixon of Pachunia Panke, Ilitum Kachin on CM Pen. Latum Lapo Ansi coordination, Checlam no Latum, Jadak Pinuma Kenai, Force Konon, Nai, Police Penchenglo, Administration Pencha, Kupia Kerap Naima, A to Jet, Latum, Cooperation Pilo, Laperan Parta, support lo, Lavangsu, Laso Jonis, Chundo, Lasi, on behalf of Newtum Estimorcha, Hintenke, Churu Pilo Jasumet, illegal settlers, and Tanpen Kevang, Munitum Sidak Nang Pling set. Ilitum ke take down long, Namtum take down long, Haladaga Banke, Karbiang long, Pujot, Pujong Chot. Ako alang li bangke Chris Rong para bangke. Ahem 1 kilometer belo. Lasu a non Khan market pen lasu ahem bangke. Karbi tuman kacene kahulu. Karbi marek putatang dem kiara dake. General karbi tuman ke. Alang tu victim lo tu bangke hadake. Lasi pini pajok puna bangke. Ini tum arnama TVC la tum nang plan moda. Unelu 51 council lang dulu pen non an mandu EM CM atumta ke claim play akam si non present ini kacing on CM pada bangke claim pon der bangke lagi suri pur bangku arnam lo pan susah akhir ini padul na ini hin pen akhir ini people lasi lamang tu ke claim amotif abang itu meheta ni pulau Jasumet to protect our borderland. Non jong si latu claim pon pe ang tin cepat ke dude plong te mo apir sita me la bang el Nagaon district ke dai puno Pujai district onane ke borders ane kaita encroachar atum halatum si itu se halatum men eviction nai pupe si daga bangke Karbeng la ho kumantu 1971 aprang benange do tu ilitum da mahang thektelang nang tum da mahang thektelang Sotro Singh Teram Dhuniram Rompi tum Sikhala soal ni hoji kupia situation compel belone ke man kini re jalo hala tum nang pleng serlo hala tu do tum mangke porta pencheng non lege long kali aprang basi long era tum bansi non ke eviction nai la tum basi dakman plung nei long le pota ing thanai poson ga anani pen thang il tum angbong karbe anglong khai do angbong thang lapu ke bong ka char bo pin pen non la tuman la hai ke claim mono ne kupilo la asi alang ke anghu bang le ra ling si ganing je asmet jai ka thar bang asi nilitum APSLC fan monon phi lapuson ke claim tap te je fan pini BJP ST morsa ho chuning rilo nang tum claim tu nun e lutan te nang tum du dun join bang ke claim tu undak erang ke ben chenglok dak hang badigan isi son tumu mujumdar san daring sulu kedi temu mar kase arlong bar mencenglo bar baki tumta jene tene si ke jok lo iki lo kaise teju level lasi kupi bana lage ke longri lompat cerai na yi wa joine si ripentong ladak kerang ki ben cenglo kadong betu man ta plan lo mat alang tu mangke practical jata knowledge abi ada kini dam de lasi akapre ke ningye lo dulang ningye bunde mu akapre sin tum ningye bompo ka dupik lang alang ni ke chokan ningye anon aku nini ketok untong bong ni liaro ketok pensa me piji silahai putak munang tum ke wangia ni lapan susi nang cerap tun ku pusinili hin pen tuning rego sinili hin pen non mage pan lo presiden tum pineyang se dolang pude ini ST Morcha BJP Karbenglong District Committee lapenan parta nili Salajong ke State Committee Secretary Longsing Tokbi apen nili long dolo Karbianglong District Committee President ST Morcha Pundor Singh Kramsang Pachini long apen dolang nili long Jirpu lata General Secretary long Monus Teron lapen ako dolang General Secretary Dipali Tipi Baidu lapenaro nil tu nong acaro active member Chris Rongka nasi pini nang tum kadoi phanda welcome lo labang so press meet along tong sekot pen pini ke phapon labang so press meet long nang tum apor nang aji pidu nang aji tong do no po nasi pini Jasumet nili tum hin pen kipudam ji
bala bangso press meet ke pa alam the bagala henlo je aprang si pinangi polo nilutum la so press meet ma masal der chalo la si nanglutum pen chenglo kado we nilutum council long kacerai sorkar abang kutum hanta nilutum sabo aporating ben la bangso press meet pidik teder kapre prekatura kedu koko jone nasi pini la bangso press mira bang ja semeda bang ke damtang ini tum kacing honai kar benglong autonomous council si yang nake haipen eviction drive claim pon lo ke chengse bang ke nang tum ili tum anu tim sitame nang tum sitame dolo pen ili tum pen chenglok kapre ka bang ku bang pi council staff pen chenglok em tum pen chenglok katok we tum sitame physically, mentally, opportunity, eviction drive claim no la penulparta, district administration, DCSP pendang lok tu, labang so eviction drive, ke claim pen ajo ni chun lok, ke ong dong adim ke chun lok, nasi, nilitum ST morcha lok, mate BJP hinten lok, nilitum kacing honai CM, itu mena longri longpat, ahu cerai nangji lapenan parta BJP ke bhong kachar bo pavide ma lahai kat do we puthak latu e price damo asi la soten si insam rilu di no hok dai tu punane si kachar bo kumane hadak beha bepat khacho yor tam election det arni sitame alang tu morong pen chenglok karbi tum theng lang chojor nam no hok ta pa siksa ka sitame no na phir bang je ai tu mangai communal tension ke ban je pangsi ke claim la tu mang nang tum thenglong lo ba arjudam long lahala dak latung dam bensi NSN men ka chingwai dam do tong belega khai tu men ka chingwai dam do dak latu pilon te lahai latung te claim du ko ba asi nilu tu men ge la so bang ge teli condemn lo oppose lo ye KK hian ka pachar bo ye pan KK ban misunderstanding pa do ye pan latung hai ke claim bang ge chok che napen isi kipu dami bang ke JI ka thar pini pe polo la su eviction unconstitutional ma chok che pu behind isi matha dame me do da Nahorjan Dimapur border lo Nahorjan bolong la AK market backside along a ek harlong bi inti ka thara long le do exact ne chine ta 15-20 बीघा pak do tha in mak su se ne ma de kom chane hada ke kurja lok se pling se lo mo nan ta nang tum spot verification time boleh tengok yang ada. Nahorjan, AK market backside along halatum kurja lok si pling tiblo dak. Nasi hada jong si ini latung ka phire bang nong no dudu koloni pen khan market eviction lo la se hada ta tas dam det tahai ka phire si lai ke claim lo hai ka claim nong le de pan. Nasi jat ta kali jai ka thare ani je amena jongjung ale phan la bang. Non bang laga thang bak belam si ninge tap ninge prumati je border protek nai plung te border long ke pling set komalo anutin el tum chin border long ke pling set ge ja semet ke karbia khai tum gali ST tum gali outside settler atum si border long ke pling set no ha border no tum langdam pule not only Nagaland